Śmiychu worte. Wiycie, fto niy poradzi sie śmioć, niy poradzi sie chichrać, tyn na isto wiela traci, bo launa, humor je moc przidajny ku tymu, coby richtig myśleć, bo mōzg cowieka je choby jake Ferrari ze motorym garbusa, abo możno choby stary kōmp, we wtorym zainstalowali nojbardzij moderne ôprogramowanie. I coby sam za tela niy wynokwiać, rzykna, co humor, szpas i wicne cufale sōm na isto we naszym życiu nojważniyjsze. Nojbardzij gruntnōm zortōm ludzkij szpasowności, pośmiywności to humor piyrwszoôsobowy. Idzie ô sytuacyjõ, we kerej same sie capnymy na fejlerze, na tyn bajszpil sznupimy za brylami, kere mōmy na kicholu, jak tyn Hilary ze dzieckowych sztrofkōw. Wiycie, tyn humor pokazuje sie we wszyjskich aspektach naszego żywobycio. Dejcie pozōr. Chop i cuzo baba, kerzy nigdy skorzij sie niy trefili, znodli sie ôroz we jednym szlafwagynie nocnego cugu. Sōm ône mocka gańbliwe, tōż tyż wartko idōm spać na ôddzielnych miyjscach, ale we pośrodku nocy ta cuzo babeczka nakłōniŏ sie nad prykolym tego cudzego chopa i tak po cichuśku godo: „Wybaczōm mi ôni, ale mie deczko ziōmbi. I jeźli by ôni byli take miłe i przinieśli mi jakoś nadbytniŏ deka”. „Mōm, paniczko, lepszy pōmysł”, rzekł ze blikym w ślypiach tyn chop. „Mogymy przeca bez ta jedno jedzinŏ noc markirować, iże sōmy możno, babeczko, małżyństwym”. „Dobra, panoczku, czamu niy?” chichro sie po cichuśku ta cuzo baba. „Fajniście, ale fajniście godołeś, to sie weź sama, te mokwo jedna, ta diosecko deka”. Wymiarkowanie humoru frōnda ze zrobiyniŏ kōmuś na błozny sprŏwiajōm, że sōmy pozornie na wszyjske ôzbieżności miyndzy uważowanim a prŏwdōm, rzeczywistościōm. Szajsniyncia sie sōm niy do uwachowaniŏ. Tōż tyż bez takij zowcitij markwi, wtoro szlynkuje na horyzōncie poznŏwczym, ta historyjŏ naszyj cywilizacyje uwiōnzłaby we jakimś mortwym pōnkcie. My, ludzie, na isto chcymy wysznupywać fejlery u inkszych, bo to je przijymne, szpasowne i ku tymu moc wicne. Roztōmajte terapeuty ôd wiekōw już zalecali wszyjskim naôbkoło śmiych, chichranie sie, tak jak downe dochtory płużyli roztōmajte pulmantyje, jake zieliny i zabiegi lecznicze. Fachy szpilmanōw, szyndziołōw, muzykantōw, kōnditorzi, lecy takich pornografōw jakichś, wszelijakich szamanōw, a to jedyne profesyje, we wtorych ôdkryli, jak idzie wykorzystać wrodzōne zamiłowanie do naszego systymu nerwowego ku szafniynci pożōndanych bez nos efektōw, bez nos kōntmanōw. Dzisiej tak festelnie widzi sie nōm, tak fest tego pragnymy, jak godajōm terozki młodzioki, kopa, kery ci nōm dowo dobro komedyjo i że blank niy ma przegniyncio we spomiarkowaniu, że cołko już ludzkość uzależnioła sie ôd humoru i dobryj launy. I mōgłbych sam terozki prziwołać roztōmajtych filozofōw, mōndrokōw, wissenschaftlерōw, ale rzeknã ino tela, co humor blank niy ma produktym ubocznyj naszyj darwinowskij ewolucyje. Bo jeźli tedyś insze inteligentne istoty, na tyn przikłŏd szympanse, nasze bliske krywne, tyż ci wyksztołcili u sia wymarkowanie humoru? Jeźli mogymy sie pośmioć do kupy ze małpicami ze szykownistego szpasu, a tak prŏwdōm fto mi rzeknie, po jakimu we cołkości reakcyjōm na wic je śmiych, a niy lecy jake insze zachowanie, na tyn przikłŏd kichanie. Poczōntkōw ludzkigo śmiychu przinŏleży szukać naszych przodkōw, a już ci, co małpice śmiejōm sie sporze i moc czynsto. Już Karol Darwin merknōł, co tyn nasz ludzki śmiych je podany do dźwiynkōw wydowanych bez insze naczelne. Tako podszukowaczka Marina Rose z Uniwersytetu Portsmouth kilała maluśke afy, bonobo, szimpanse i gorile pod parzōm, po geniku dłōni i we szpanie szłapy i wiynkszościōm ône ci chichrali sie, reagowali głośnym rechotym. Wszyjske sie śmiejymy, tōż tyn wspōlny przodek ludzi i tych inkszych naczelnych tyż z pewnikym sie śmioł. Tela, co na isto do kupy ze afami, ô, to sie niy pochichrōmy, bo wszyjske afy niy poradzōm ôsprawiać, ani tyż niy poradzōm spokopić naszych wicōw i szpasownych ausdrukōw. Ino pośród ludzi sōm take, wtorym letko przilazuje ôsprawiać wice, letko przilazuje spasować. I to je na isto kōmsz, ô wtorym jak już sam tela gowyndzioł, a miyndzy tymi, wtorzy rady majōm ôsprawianie wicōw, miyndzy wicmanami, kocyntrami, sōm ci sztyry zorty ôsprawiaczy wicōw. Za piyrsze, ôsprawiŏcz mŏ przi ôsprawianiu zawdy fresa zmiyrno i statyczno. Już zaś te, kere go suchajōm, trzimiōm sie ôd śmiychu za basiska. Za drugie, iże chichro sie tyn, co ôsprawiŏ, i te, wtore go suchajōm. Trzecio zorta to tako, kej ôsprawiŏć rży choby sagi we pokrzywach, już zaś ci te, ftore go suchajōm, zwieszajōm kichole na fusiska i ani jednym słōweckim sie niy ôzwiōm. No i ôstatnio, nojbardzij ôszkliwo zorta je w tyn czas, kej suchacze chytajōm wartko za stołki, flaszki, szklōnki, abo co im tam jeszcze do gracy wlezie i pierōm tym wszyjskim we ôsprawiŏcza. Boć ô wiela dobry wicman raduje sie zasłużōnym i sztabilnym uważowanim, kwolbōm i kożdy go rod widzi, to na łopach. Lichucny, usmolōny i doskwierny gowyndziŏrz, ftorymu sie ino zdo, co niy ma lepszyjszego ôd niego, sprŏwio kole siebie ôbrzidzynie i kożdy by go nojradszy wyczas na pychol. No i na ôstatek. Funguje ci u nos przipowiarka, iże tyn sie richtig śmieje, fto sie śmieje ôstatni. Ale tak to do ôstatka niy je prŏwda, niy ma prŏwda. To już za starego piyrwy mōj starzik, pierōnowy wigejc i szpaszownik, tuplikowoł zawdy, fto tak na isto śmieje sie ôstatni. Ano, ôstatni śmieje sie ino tyn, kerymu potrza było tyn wic wyeklerować, coby go spokopiōł. Ojgyn Pniokōw.